Comment ça va pas ? Conversation après le 7 octobre. De Delphine Horviller, lue par l'autrice. Oia bror. Quelle malédiction. Dans mon enfance, la conversation commençait souvent ainsi. Un adulte entrait dans la pièce, un parent, un grand-parent ou un ami de la famille. Il nous regardait droit dans les yeux et il laissait échapper dans un soupir cette formule magique. Oia bror. Ces 3 mots pouvaient aussi bien dire « quelle journée de merde », que « ça va pas si mal, mais méfions-nous, ça ne va pas durer ». Ils pouvaient signifier « comme vous êtes mignons les enfants », tout autant que « dire qu'un jour vous serez vous aussi des vieux cons ». Ça dépendait juste du contexte. Il existait aussi des variantes, toutes en yiddish, des déclinaisons subtiles de la formulation classique. Oi vei, oi vavoi, oi veismir. Peu importe comment elles étaient énoncées, elles mêlaient toujours et de façon paradoxale le désespoir et l'humour, la conscience du drame et une certaine façon de s'en moquer. Elles constituaient ce qu'on appelle en yiddish du krert, un mot difficile à prononcer. Il racle la gorge et oblige presque à cracher, mais il est plus doux qu'il n'y paraît. Il désigne la capacité très juive de savoir se plaindre avec humour, la puissance d'un sanglot qui pouffe de rire. Mon oreille d'enfant en reconnaissait parfaitement la mélodie. Elle résonnait comme du klezmer et s'y énonçait une promesse particulière. Elle disait dans cette langue mystérieuse que nous étions à tout jamais reliés à notre histoire. Ces quelques syllabes charriaient de vieilles légendes transmises presque religieusement de génération en génération. La conscience du malheur et le devoir d'y survivre. Le souvenir de tragédie et le refus de se laisser raconter par elle. « Écoute mon enfant », disait-elle. Voilà ce qui nous est arrivé. Mais nous ne sommes pas que ce qui nous est arrivé. Seulement ce qu'on en fera. Kein Hore, sans mauvais œil. Reprends un peu de bouillon. Oia bror. Enfant déjà, je savais qu'il n'était pas nécessaire de traduire ces mots pour les comprendre. Leur sens littéral importait peu en réalité. Quelle malédiction, malheur à moi. Au-delà de leur signification réelle, se cachait un message secret dissimulé par mes ancêtres. Une planque de mots dans une langue qui n'en était pas vraiment une. Les spécialistes le reconnaissent parfaitement aujourd'hui. Le yiddish n'est pas un langage structuré, mais une sorte de patois protéiforme, un jargon qui agglomère autant d'allemand que de russe ou d'hébreu. Puissant scotch linguistique, il trimballe avec lui tous les résidus d'une migration désespérée. Il porte les traces de tous les lieux d'où l'on s'est fait foutre dehors, vaguement en vie ou largement massacré. Il est la langue de celui qui prend soin, en quittant une terre, de ramasser des miettes de mots qu'il pourra grignoter en route. Ainsi se parle la langue de l'homme errant. Elle ne tolère aucune traduction fiable qui l'installerait une fois pour toutes dans un dictionnaire. Toute tentative de la fixer quelque part, même dans un lexique, est vaine, puisqu'elle déambule autant que celui qui la parle. Les traducteurs officiels du yiddish, même les mieux attentionnés ou les plus érudits, font toujours un flop. Ils sont à côté de la plaque, ces potes, ces cons, et doivent finalement renoncer à définir un sens exact, propre ou figuré. Raté. Encore raté. Les nuances du yiddish créent toujours un pas tout à fait. Elles ne se laissent ni tout à fait prendre, ni tout à fait comprendre. C'est vrai de tous les mots, mais plus encore des insultes, trésor absolu de mon peuple. Dans les jurons se cachent les plus grandes richesses, des joyaux désespérés qu'on jette à la face d'un ennemi, en sachant bien qu'il n'a aucune chance de s'en relever, même s'il est en train de vous exterminer. Ces mots ne changent évidemment rien à votre impuissance ou votre vulnérabilité, mais parce qu'ils vous offrent d'en rire, ils font de vous un adversaire invincible. Ainsi, en yiddish, il existe 1000 expressions pour maudire son ennemi, et plus encore pour lui souhaiter les pires catastrophes. « Alte Kacker, espèce de vieux chieur, puisses-tu perdre toutes tes dents, sauf une,
et pourvu que celle-là soit Carrier.